sha na, hpu na hpun na, hkum sumhpa shi jaw ya, Karai a chyeju. San sumru hti n dang lu, Karai a chyeju. Ngai shakawn na, ngai shakawn na, shi chyeju, shi chyeju kaba. Ngai shakawn na, ngai shakawn na, shi chyeju, shi chyeju kaba. Chyeju, shi chyeju. Ai, masha ni hte, nang mung n mu ga rai timung, Hkristu a maram e ning rai na, hkrum tsup lu ai, Karai Kasang a chyeju rai sai. Yet sha Sara Maw San Awng tsun ai hte maren, mana gaw 10,000 jan kaw du wa hku re, ngut jang, grai na hka bai jahta e. Dai hku rai na, bai yup, n law yup ai zawn zawn gaw nga rai timung, mawn gaw mawn mat sai e. Shata 2 jan ya anhte du wa gaw, April shata 14 kaw na re e. Ndai de hkaja hkumnawng hkawm ai, jawng ni hkran sa ai, ma ni hte seng nna grau nna hkaja hkawm ai hku re. Rai yang, dai ni wa, ndai gaw myen hku tsun ga nga, tai tai seng sai ni, ma masat nhtoi kaw bai ang, ngai gaw masha kaba rau bai n te, ma rau sha bai te rai wa ai. Grai chyeju dum ai, saw shaga ai sara hte e hpung masha ni yawng hkra hpe mung chyeju dum ai hku re. Rai yang e, anhte akyu jahkring mi hpyi la ga ye. Tsawra wa e, dai ni nang wa tsawra ai, kashu kasha ni tai lu na hkawhkang hpe jaw ai hta e, ndai buga hpung hta e, dai ni gaw ma masat nhtoi re hte maren, ma ni mung Karai Kasang hpe shakawn sai, Chyum laika ni hti akyu ni hpyi ai shanhte sak jaw sai, ya mung shanhte Karai Kasang mungga hpe hkaja nga ai, anhte mung kanu kawa tai ma ni hpe e woi awn lu na, chyeju hpe jaw ya hpe shakawn ai, Karai Kasang mungga hpe hkam la yang, anhte na la ai, hkam la ai ni, anhte ra ai hku n rai, Karai Kasang a tengman ai lam ni hpe e myit masin karaw lawang kata hta e tawk ka da nna, ndai lungpa gaw galoi mung n brai n mat ai sha, Madu a chyeju hpung shingkang hpe shadan jahkung lu ga, htawn tsun na shayi sha n-gup n-gau hpe mung chyoi pra wenyi lam woi ya let, Yesu mying tsang hta akyu hpyi a ga ai law. Amen. Anhte Myen sha ma hti mat wa sai, Chyum laika hpe yu ai shaloi e, ya, anhte dai ning na KBC na hka baw kaw na gaw, latsa 27 lang na Shakawn Kungdawn kaji 4 kaw na 6 du hkra re i. Rai yang, ya ndai kaw gaw, Sara Maw San Awng bang da grai hkrak ai, ngai grai ra ai Chyum laika rai sai. Anhte kanu kawa ni gaw shawng daw hti ai yaw, grai madat ai. Ma ni e nga yang grai kam tsun ai, ngai na a le gaw galoi n tsun la ai. Rai yang, ya ndai hpang daw 4 kaw, 2 kaw hpa ta, nang nga mu nga mai ai hkrum nna, na nhtoi gaw dai mungdan hta kabu galu kaba lit ga, na nnu yan nwa hpe hkungga lara di mu, nga nna htet da nga ai ga gaw, ga ndat lawm ai shawng na htet da ai ga rai nga ai. Nanhte mung, nu wa ni e, nga gaw anhte galoi madat la yaw. Nu wa ni e, nanhte a kasha ni hpe masin hkum shapawt myit. Dai Madu a sharin achyin ai hte daru shadum ai lam hta shanhte hpe bau maka nga mu. Anhte mungkan ga hpe yu dat ai shaloi e, anhte ma kanu kawa ya tai taw rai timung, moi gaw kashu kasha ni rai nga. Ndai kashu kasha prat gaw anhte grai pyaw hkra nga sai. Ngut jang kanu ni kawa ni hpe gaw anhte ji chya hpan shadu. Dai ni du hkra kanu kawa ngu gaw hpyi yang jaw ra ai, lu n lu hpa hkum tsun, rai nga. Rai yang, tinang kanu kawa bai tai wa shaloi gaw, dai ni bai n lu galaw wa ai shaloi, anhte kalang lang myit n pyaw hpa ni law law gaw mu na re. Rai timung, anhte kanu kawa tai wa shaloi e, ma ni hpe chyu, ma ni e, nanhte a kanu ya kawa hpe hkungga na chyu tsun. Ya ma ni lu nga yang, ngai lama mi galaw shangun na ngu rai nga, ya ma ni hkawm mat sai. Rai yang e, ya anhte hpa galaw na ta nga yang, jahkring mi na lapran gaw e, ning e, hkau e, na a kun dinghku, na a kashu kasha ni hpe e, Karai Kasang shaman ya u ga, ngu nna, shakram na marai langai mi, marai masum sum hpe e, she naw galaw dat yu ga e. Rai. Rai, ndai mahkawn ni gaw, sara ma hte galaw hkat ga le, anhte mahkawn ni. Shakram kaja lu ga law. Mahkawn ni mung kanu kaja tai u ga, yaw, Karai Kasang ra sharawng ai hku, Hkristan dinghku hpe de lu mu ga. Anhte nta kaw du ai shaloi ma ni hpe shaman ya ga. Dai majaw dai ni na ga baw hpe gaw, nli kaja pawm ga, ngu na ga baw bai jaw mu nga. KBC a ga baw gaw, ndum hta pala jahkring da ga, nga re. Rai yang, Sarama ji wang gaw hpa bai htawn ai ta nga yang, Yehowa jaw ai sali wunli hpe tsawm htap hkra pawm ga. Ngai gaw nye a buga hpung kaw e, moi shaloi htawn da mungga hpe ngai bai myit dum dat ai. Nli kaja pawm ga. Anhte ndai lamu ga hpe yu dat ai shaloi e, ga hkrat ai sha re. Gara kaw nga mu ga, ndai lamu ga Karai Kasang hpan tawn da ai. Rai timung, dai ga kaw e anhte hkai dat ai, nli tum kaw hkan nna, gara hku byin ai i? Nga yang, anhte lamu si hpun hkai jang, lamu si mung amyu myu tu wa, nli hta hkan ai hku nga, nampan mung e, hkai dat ai shaloi tum sha re, rai timung, bai tu wa shaloi gaw, nsam amyu myu tu wa ai lam ni mung n bung wa ngut jang, pu wa nsam mung bai n bung sai ngut jang, dai kaw e hka grau jaw nna nang hpun grau bang jang gaw, minsi pa mung, wora nta na mung, apan yawng rai timung, anhte nta kaw nang hpun grau bang jang, apan yawng kaba rai pu na sha, grau tsawm ngut jang, maku ni mung grau tsawm, kabaw majaw ta? Gat hkai ai wa, hkai ai wa gaw ga kaw sha hkai ai. Rai timung, dai kaw e anhte hpaw bang nga ai, ngu ai wa she, grai shai nga ngu hpe mu lu ai. Tsawra ai, anhte kamsham ai hpung masha ni, anhte kanu kawa tai nga ni, hpaw namsi grai dwi ai sha mi kun, grai bawng ai hpun mu mayu kun, grai dwi sau ai namsi, grai manam pyaw ai masha ni di kai na zawn ai nampan ni hpe sha, anhte hkai mayu nga ai kun? Kadai na lit re ta? Anhte kanu kawa ni a lit re. Dai majaw, Yoba gaw, shi a kashu, Yoba laika daw kaba 1 kaji 4 kaw na 5 nta du jang wa hti ga e, dai ni gaw daw lahkawng hku htawn na, ma ni a lam hte seng na kachyi mi tsun na, ngut jang anhte kanu kawa ni hpaw lit lu ai ngu hpe mung kachyi mi tsun na re. Yoba a lam hpe yu ai shaloi, shi a kashu kasha ni a matu hta ahkying aten du ai aten hta e, hkungga hpai nna Karai Kasang a man hta e mying hpe tsun nna, ma ni, kashu kasha ni a mying, shanhte nambat hta hkan nna, Karai Kasang hpe chyeju shakawn ya ai nga hpe, anhte mu lu hku re. Rai yang e, ndai Yoba lai gaw kaning rai shakawn a ta? Hpaw ni galaw a ta? Nga sha, shi a kashu kasha ni hta shut hpyit ai yubak mara a majaw, lam n dam mat u ga, Karai Kasang a chyeju kaw na n yawm mat u ga. Ning re lam ni hpe e, shi shaning shanang n hprai ai sha, galaw ya lam hpe mu lu ai. Rai timung, shi a hpang daw de na lam hpe bai yu ai shaloi e, kashu kasha mahkra hpe e, Karai Kasang gaw bai dawm la kau ai, sali wunli yawng la kau ai, rai timung, shi myit daw myit hten ai lam nga a ni ngu na shi a lam hpe bai yu dat ai shaloi e, n nga ai hku re. Myit daw myit hten na zawn e law law a lapran kaw na, Karai Kasang hpe e sadi dung ai kangka ai hte, Karai Kasang hpe shakawn ai a marang e, dai hta hkam lahkawng bai sut su ai nga lam hpe e, anhte mu lu ai. Shaloi e, anhte kanu kawa ni hkai ai nli tum gaw, galoi mung, pawm ai namhpun, bang ai namhpun hta hkan nna, Karai Kasang gaw htam law law bai jaw nga ai, ngu ai lam hpe mu lu ai. Rai yang e, anhte kashu kasha ni a lam hpe bai yu ai shaloi e, kashu kasha ni gaw, ya anhte Hkristan hpaji kaw grai sharin ai, ya anhte hpung jawng law law kaw hkan sharin yu ai shaloi e, kanu a hkritung kaw na, asak 4 ning du hkra gaw, ndai ma hpe e Karai Kasang a mungga mai kaja ai lam sharin yang, 4% shang ai lam hpe mu lu ai. Dai majaw dai ni anhte Hkristan hpaji ni hku na, Hkristan makam masham hku na yu ai shaloi e, hkritung kaw na nan Karai Kasang a mungga hte hkrak rai na, sharin ya ra ai lam hpe mu lu ai. Anhte 100 de 100 du na matu, kaji ai ndai tungnya kaw na, n lawm mat yang, tit ngu ai wa, n ga ai, n lawm ai rai yang, 100 ngu ai hte, gara hku mung n du wa hku re. Dai majaw gaw, anhte hkritung gaw, anhte ma ni hpe sharin ai shaloi, ndai hkritung kanu a kan kaw e rawng ai kaw na, Karai Kasang a mungga hte anhte law law matut ra, anhte a Karai Kasang a mungga jet ai namchyim namta hpe anhte jaw ya ra, ngoi gaw anhte n shadu re gaw, kaba jang she Sunday school sa hpan shadu, kaba jang she nawku sa hpan shadu ai, nawku jawng sa nga yang mung, jawng sha sa ai, nawku ku ai ngu ai lachyum hpe anhte n lu sharin kau ya aten ni law law nga sai. Dai majaw, anhte a prat hpang lam hpe e yu dat ai shaloi e, Karai Kasang a mungga hta e, anhte grai manoi manat ai ngu ai hta e, n nga ai sha, tinang chye ai hku rai na, grai myit hpe e shating la nna she, Karai Kasang hpe e anhte kamsham ai zawn zawn rai nna, zawn zawn re makam hte anhte hkrung taw lam hpe mu lu ai. Rai yang e, asak 4 ning kaw na 15 ning lapran gaw grai ahkyak ai re, mayat ndai gaw ma ni hpe yu ai shaloi grai tsawra ai, ngai gaw ma law sha de ai ngu tsun sai. Ma ni gaw 5 minit ram nga hte ngai hte pyi ai. Masha kaba gaw 10 ni nga tim pyi n pyi na gaw re. Dai majaw akyu ji ji taw gaw re. Chye na kau sai ni. Rai yang, ndai asak 4 ning kaw na 15 ning du hkra, ndai ma ni hpe Karai Kasang mungga bang yang da. Anhte tsawra nu wa ni chye ni gaw grai nga na re. Dai shaloi ma gaw, 85 ya hkai nung, prat a lawng adik htum, ndai kaw shang ai lam hpe mu lu hku re. Dai majaw dai ni anhte Hpung a magam bungli kaw e, woi galaw wa ai shaloi e, ndai aten ma ni hpe e grai n-gun dan na bang ra aten e, tsawra myit hpring hpring jaw ra anhte chye ai, ahkying aten jaw ra anhte chye ai, mungga sharin ra lam chye ai, rai timung anhte tatut hta gaw hpaw ta, amu n law kyin ai law, nga na rau mung n lu shaga, kyu mung kalang mung n lu hpyi i, shaga pyi n lu shaga, bat i tut re yang kanu hpe mung kawa, kasha hpe mung, tsawra re yaw nga pyi n lu tsun kau dat ai, mungga tsun na hkum tsun, amu hpe jahpai nna, dai ni anhte prat a hka leng gaw, ning rai hkrat sum nga ai hta, anhte kashu kasha ni kaning rai nna, Karai Kasang a mungga hta galu kaba wa kashu kasha ni tai na ta? Dai ni ngai America mungdan kaw e kalang mung n du ga, yup mang pyi n mu ga shara re, shingran pyi n mu ai, gumhpraw grai lu na i n lu ai, i, gara hku na du wa kun ngu na pyi ngai grai myit ai. Rai yang e, Karai Kasang gaw ngai hpe wa she dai ning sha-ang ai hku nga, grai du mayu ai ngu na akyu pyi nu atsawm pyi n hpyi kau ai, rai timung Karai Kasang gaw nang du ra sai, sa yu su nga shaloi, ngai ndai kaw na hpung masha ni hpe sa yu ai, grai buga hpung kaw grai law hkra, anhte du hkawm sai, dai shaloi e, Karai Kasang a shingran gaw hpaw jaw ta, dai ni mi na nhtoi hta, anhte a kashu kasha ni, anhte a kashu kasha ban prat kaw e hpaji kaja sharin na, ndai America mungdan kaw sasana bai galaw na re. Karai Kasang a hpung shingkang shadan jahkung na matu, anhte nang kaw, Karai Kasang anhte hpe e, nang de kaw zale dat sai re. Dai majaw dai ni anhte myit mu myit hkut ai hte, mungga hta ma ni galu kaba na matu, anhte grai ahkyak ai. Ndai 15 ning du hkra ma ni hpe Karai Kasang a mungga hpe e atsawm dawk bang ai re, anhte ma ni ndai kaw e homeless ngu mung n du na re ai yaw. Karai Kasang n nga ai ngu na tsun ai ma mung n du na re ai. Karai Kasang a wenyi makam hpring hpring hte shi a mungkan chyam hkra sasana bai galaw ai kashu kasha ni, anhte a kashu kasha ni tai na re ngu na mung n-gun jaw mi. Dai majaw ndai 15 ning lapran kaw e, anhte a ma ni gaw mungga hku hkrung nna, mungga hta e Karai Kasang a chyoi pra wenyi lu la let, mungga hpaji rawng ai, Karai Kasang a shingni hpe madun lu ai kashu kasha ni tai na gaw, dai ni anhte tsawra ai, nu wa hpunau ni, kanu kawa ni, hpung kaw na grai ahkyak ai. Dai majaw, dai ni nye a buga hpung kaw gaw, home mission, htingbu sasana ngu hpe she hpang mat saga ai. Anhte dai ni kaga de gade lahkam na kaga de sasana gade galaw, galaw rit de, anhte a dum nta hpang de kashu kasha ni Karai Kasang a mungga n chye mat ai rai yang, anhte a galaw lam gaw kaman re ngu hpe dai ni anhte dum ra ai. Dai majaw, dai ni anhte buga hpung ni gaw, child ministry ngu hpe galaw ai, ngai sport ministry hte e bawng nna, ma ni hpe sasana galaw ai, jawng hkan galaw ai, Christmas aten kaw galaw ai, mawhpyi ni hkan sa ai, htawng hkan sa ai, ma ni hpyi sha hkawm ni hpe shaga la nna, Karai Kasang a mungga hpe dai shani jaw ai, woi kasup ai, woi kasup ai, ngut jang hpa n du mat yaw, ဘုရားသခင် ni သင့်ကို ချစ်တယ် ပြောစရာမလိုဘူး. Rai timung, hpa baw tsun ai ta, kasup let she, hku hkau let she, ma ni gaw shada tsun let she, ha, ndai yang gaw anhte gaw kasup jang dang mayu sha n re, anhte rau sha mi hkrum na, ta gindun na, shawng lam pandung de du hkra sa ra, ngu ai hpe shi mi jaw dat ai hte, ma dai ni a kanawn mazum lam, okay. Ma ni sha woi awn ai, ram ma ni hte junior ma ni hpe woi sa na, e, dai zawn re ni hpe woi galaw nga ai, dai gaw, dai ni anhte a ma ni hpe e, Karai Kasang a mungga kachyi mi bang dat ai marang e, dai mungga nli tun gaw shanhte tu kaba wa nna, Karai Kasang a mungdan maden zinhka wa na matu, masha kaba ni sha n galaw ra, ma, masha kaba ni galaw jahkring sha re, dai majaw gaw, anhte hpyawng dai kaji hte kaba ngu ai, anhte yu ai shaloi e, anhte ma ni gaw hpyawng dai kaji hte bung ai, kaba ni chyum sha akyu rawng na shadu, rai yang anhte ma ni gaw grau na akyu rawng na, shanhte shang ai shara gaw sung sung lu du nna, Karai Kasang a mungga hte rau gat hkai nga ai lam hpe e galaw ai. Dai hte maren anhte ya, Mani April shata kaw sa na re ngai, nang hte sa mat ai majaw, n lu sa i, grai kating pru taw sai, sasana sa ai. Shara hte ramma ni, anhte gaw ramma law law jai lang, dai ni Yahkhaing de sa ai, Yahkhaing kaw na ni hpe e, ndai Vocation Bible School i, Karai Kasang a mungga hpe kachyi kachyi sha hkan jaw ai, mahkawn shakawn ai, Chyum laika hti shakrai ai, mungga hte e, anhte ya nang galaw hpajawn, lamu ni galaw na, ndai lamu galaw hte rau, Karai Kasang a mungga hte bai wa shachyaw ai, kasup ai wa shachyaw ai, mungga hpe e, Chyum laika a ma ni e nga dai sha woi hti taw kadai n kam ai hpe e, anhte ladat amyu myu hku na mungga hpe sharin ai lam ni hpe e, woi galaw ai shaloi e, anhte a buga hpung kaw e, galoi mung galaw hte maren, ya October kaw gaw, ma ni bang da sasana lu nga ai re. Hta la ai kalang ni shawng shani gaw mun kru jan hpang shani gaw, ma ni hpe tsun dat sai gaw, "O, anhte hka hku bum ga de nga ai ma ni kaning re matsan mayan re ni re," ngu tsun dat sai, ma ni grai bang wa. Ndai gaw anhte mi tsun ai, sasana ngu ai de e myit lawm wa na matu, anhte kanu kawa ni, anhte hpung kaw na ma ni hpe chyinghka hpaw ya ra. Ya gaw anhte hkrai tik tik ni sa mat yang, kadai n chye hku nga. Jang dai hpan galaw dat ai de rau, ya anhte gaw, mani April shata kaw ngai hkawm mat ai majaw n lu sa ai, October kaw e, vocation anhte kaw bat i ngut ai hte rau, hka hku de sa na lam galaw da sai, hka hku kaw na ma ni hpe, hpa ra ta ngu na shara amu madu hpe san yang, anhte ma ni i shara, shara ma e gyep din n nga, ngai hka hku de mu, lab school grai sa jaw sai majaw, chye ai, ma ni labye kadai n bye ai gaw, majoi dun she nga wa n hpa. Dai ni hpe mung anhte ma ni hpe tsun dan ra hku nga. Ndai 15 ning du ai laman hta e ma ni hpe anhte a amyu sha ni a lam, anhte a hpunau ni a lam, anhte ni kaning rai num shakut ra, ning re anhte sai taw sai chyen ni, Karai Kasang a mungga lu ai rai timung, nga sak nga sa lam hta matsan mayan hkrum nga ai, ngu ai hpe, ndai kaw dawk bang dat ya yang, anhte a ma ni bai du na ten hta e, tinang a amyu hpe grai manu shadan ai, grai chye tsawra ni byin ai lam hpe e, dai ni mungga hku na anhte shachyaw ya lu ai. 15 ning hte e, asak 30 ning lapran gaw, gade bang timung, gade ya hkai nung sha lu ai shadu, 10 ya hkai nung sha lu ai. Dai majaw kaba wa makang chye na ngu hkum shadu. Dai kaji ai shaloi n bang jang kaba gaw gade bang timung, dai ram sha le. Dai majaw, nye hpe e, anhte kaw na kanu kana langai wa, hpa tsun ta, nye kasha hta, kaji ai shaloi Sunday school mung grai sa da, dinggai dingla hkrum yang mung, grai shaman ya rit, kumhpa ni mung grai jaw mayu ma wa, ya kaba first year lung de kani ya byin mat ai, nang dai hpe gara hku ngu na, ngai wa hka sa hpyi taw na. Aga ngai gaw, ning ngu mahtai n chye jaw, majaw bat ni lau yaw, masha gaw lang ta jawng shut wa lai na. Rai timung ngai shi hpe hpa tsun ai i, ngai, na kasha Sunday school gade mi sa sa, Chyum laika gade mi sa sharin na la, nang nta kaw mungga hku hkrung dan a ni? Dai sha, dai shaloi shi myit dum mat ai. Shan lahkawng kanu yan kawa shat rau lu loi n sha ai. Ma ni rau dai na anhte yup yang kalang mung kyu wu ai hpyi ai. Ma ni hpe aten n jaw ai. Ma ni a happy birthday du yang, nu sha, wa sha e, Karai Kasang shaman ya u ga, shaman ai ga kalang mung n tsun ai. Gara hku rai na ndai ma wa, kaba wa yang mungga hku hkrung na ma. Na nta kaw ta tut kaw ni, na, na hyi gala hku tsun yang re gaw. Dai majaw anhte kanu kawa ni, sara sarama ni hpe chyu hkum kam. Sunday school kaw sharin ya ai gaw, bat ni hta na i hkum mi, nang nta kaw woi nga gaw, gade re, tawt u. Hkrum ai aten, anu anwa ni aten gade jaw ai, ngu ai hpe anhte myit yu ga. Dai shaloi ya anhte kashu kasha ni kaning re ai prat kaw tim, Karai Kasang a mungga hte ding yang hkrum na re, ngu ai hpe e, ngai ndai kaw na mungga hte bai wa matut mayu hku re, rai yang e, 30 ning kaw na lahta de gaw, dai shaloi galai shai ni na prat yaw, 4 ya hkai nung sha re ta. Hpa hkum tsun. Grai kamsham dum timung, nli dum wa jahkring hkring, bai bang ra, mung gaw, ndai nli gaw, ndai, sorry, nye usa wa jahkring hkring bai bang ra, dai majaw, anhte follow up grai hkan galaw ra. Anhte grai kamsham ai dum nta kaw na ni, kaga hpunau ni hte kun, sa dinghku de, grai kamsham shadu na, hkalup ni hkam la na, grai oke na hkum shadu, galoi kun, galoi kun, htang, htang nga rai ni, kyu hpyi ga nga timung, num lu ngut jang gaw, masha bai lu n kam, dai hpa ni law law byin ai gaw, anhte mungga gaw, kaji ai aten kaw na gade ahkyak ai ngu ai lam hpe e, tsawra ai nu wa hpunau ni hpe e, tsun yu hku re. Rai yang e, dai ni anhte a kashu kasha ni hte e, nawku hpung hpa seng a ta? Anhte laru kashu kasha ni hpe anhte tsun dan ra ai. Nawku Htingnu gaw hpa ra ai shara re ta? Nawku hpung gaw kaning re shara re ta? San seng chyoi pra ai ngu anhte galoi mung n-gup kaw na, shinglet kaw na sha tsun nna, nang nan nawku Htingnu kaw sa yang, myit masin gaw jasan jaseng a ta? Nawku Htingnu gaw nang hte kadai hte seng a ta? Ndai ni mahkra anhte kaji ai aten kaw na anhte sharin achyin ya ra ai. Nawku Htingnu de sa yang, anhte kaning re myit masin hkungga lang nna sa ra a ta? Anhte ja gumhpraw sutgan ja sa sak jaw nna, na a myit masin gaw Karai Kasang hte sa hkrum ai shara re kun? Galoi mung anhte myit yu ra lam hpe ndai kaw e mung tsun dan mayu hku re. Rai yang e, anhte mungga hta law law e galu kaba wa lu na matu gaw da, Yuda masha ni gaw da, asak 3 ning kaw na 5 ning lapran kaw e da, Year of Reading the Bible ngu na tsun ai da. Karai Kasang a mungga hpe alut woi hti e, ya nang kaw woi galaw, myit sa ma woi galaw na. Ndai zawn re lam gaw, anhte kaji shaloi hpa tsun, hpa hti da nyit lu le, grai n kam tim woi hti nngai gaw, tara nlang ai ni a bawng ai hku hta n hkawm, yubak kap ai ni a lam e n tsap, nup she chyu hkra lu ai. Dai hpe e, ngai myit masin kata kaw galoi mung rawng ai re majaw, n kaja hku galaw wa na, n kaja ni hte ngai bawng na, n kaja ni a hpawng hta ngai lawm na nga jang, myit masin unconscious ngu ai, n mu mada kaw na, n hkraw wa ai. Ndai zawn re na byin hkra gaw, kaji ai kaw na anhte sharin ya ra ai. Asak 6 ning kaw na, na Yuda masha ni gaw, kanu a hkritung kaw na 100 ning du hkra wa she, sharin ya na, mungga hpaji hpe jaw nga. Rai yang e, ngai ma ni hkawm sa shaloi e, dinggai dingna lahkawng hte hkrum rai shaloi, ma English ga nau n chye yaw, rai timung yu, yu rai na, shaga hkat yu rai shaloi she, dai asak kaba sai dinggai wa she, laika buk langai mi hpai, pahti laika buk hpai na she, yawng sung chye taw nga, chye na chye taw jang she, ngai gaw, ani na myit kaw gaw yawng sung chye ngu gaw, ma ni na bungli shadu ai. Rai yang e, shi gaw masha kaba wa galaw taw hpe ngai san yu ai shaloi e, ndai gaw da, myit masin a simsa ai, myit maju jung ai, tinang myit hpe bai awai la ai lam hpe shi galaw nga ai lam hpe mu lu. N jaw, dai ni anhte hpung a buga hpung hta e, kanu kawa tai ai ni, ma ni a matu mung, anhte a matu mung, galoi mung, Karai Kasang a mungga hta simsa hku nga lu na matu, anhte hkyen lajang ai lam hpe law law galaw ra lam hpe mu lu ai. Rai yang e, 6 ning kaw na 10 ning lapran gaw da, shanhte gaw da, shanhte a law ni hpe hti hka ja nna, dai law, dai shanhte tara ni gaw hpa re ai ngu hpe chye shangun. Dai ni anhte Hkristan tai nga ni a tara hpa ta? Grai myit yu ra, hpa tara nga, rai yang ndai maigan, America kaw nga ni chyawm a gaw, law hpe grai chye nga. Ma ni nang gaw hpa galaw yang, hpa shut yang, hpa byin wa, anhte kanu wa ni pyi n chye, ma ni grai chye. Dai zawn anhte Karai Kasang a mungga hpe anhte shut wa jang, hpa byin wa, ngu na ni hpe, anhte kashu kasha ni hpe atsawm sharin ya. 11 ning kaw na 13 ning du jang gaw, tara kanu shi hpe hkut hkut nai nai, jawm bawng ban nna, dum nta masha ni hpe sharin ya ra lam hpe mu lu ai. Rai shaloi she anhte ma ni a asak hkrung hkawm sa lam gaw, aten shagu hta Karai Kasang a mungga hte e sak hkrung nna, galu kaba kashu kasha ni tai na re. 12 ning du ai shaloi e ta, happy birthday achyi achye galaw ya ra ta. Dai gaw hpa majaw ta nga yang, nang gaw dai ni kaw na 12 ning hpring sai majaw, brang ram, hkawn ram prat de du wa sa na, nang gaw nsen ni mung galai wa sa na lu, mahkawn mung tai wa sa na lu, dai majaw ndai mahkawn tai wa yang gaw gara hku, shabrang tai wa yang gaw gara hku, gara hku rai wa chye ngu hpe, Karai Kasang a mungga hte anhte kanu kawa ni sa shachyaw ya ra. Dai majaw, Tara Jahprang laika daw kaba 6 kaji 4 kaw na 9 du hkra gaw, hpa ta, Israela amyu masha ni e, madat la mu, nanhte a Karai Kasang Yehowa gaw shi chyu sha Karai Kasang rai nga ai. Dai na a Karai Kasang Yehowa hpe na a myit masin mahkra hte, na a kraw lawang mahkra hte, na a n-gun lagaw mahkra hte tsawra u. Dai ni ngai nang hpe e hkang da ai ga ndai hpe na a kraw lawang e gun nga u. Ga ndai na a nsha ni hpe e nang sharin achyin ya lu na rai ndai. Nta e dung nga let mung, lam hkawm let mung, taw nga rawt nga let mung, ga dai tsun nga lu na rai ndai. Ga dai hpe na a lata hta kumla tai nga na matu, hkawn da nga nna, na a myit myi lapran e masat dingsat laika tai nga na rai ndai. Ga dai hpe nta chyinghka kadun hte na a mare chyinghka hta mung ka da na rai nga ai. Grai ahkyak ai lam ni hpe e, ndai kashu kasha ni a hpe e, anhte kanu kawa ni lit la nna tsun dan ra ta, ndai shi kaw ning du ai shaloi gaw, azin ayang anhte tsun dan ra lam hpe mu lu ai. Rai yang e, ndai Karai Kasang a tara let jahprang laika gaw hpa baw tsun ai ta, dung nga, rawt nga, taw nga let, hkawm sa let, ding yang anhte Karai Kasang a mungga hte e matut mahkai ya ra lam hpe mu lu hku re. 14 ning hte 15 ning du jang, kaja n kaja lata la ai hpaji chye wa hkra anhte sharin ya ra ai. 16 ning hte 17 ning du jang gaw, ta, 18 ning du jang, hpa baw rai ndai mungdan kaw na byin u gaw, kadai mung kadai e ka ai, kanu kawa hte hka na mung mai nga sai nga, ai, anhte kashu kasha ni mung hkai n ja na zawn gaw nga i, n gwi e law, prat tup tinang hte rau nga mayu. Rai timung, shingra tara a majaw, shanhte a myit masa ni kunghpan wa sai re majaw gaw, ndai aten hta gaw, kanu kawa ni gaw, hpaw hpaji sharin dat ya ra ta, dinghku de hpaji hpe atsawm sharin ya ra ai. Dinghku de sa wa yang, kaning hku re, hpa baw galaw ra ai, mungga hte kaning hku wa matut ra ai, masha ni nta wa nga yang, gara hku shakut ra ai, nang dinghku la byin wa jang, kaning hku shakut ra ai, atsawm sha azin ayang sharin ya ra. Ya anhte Jinghpaw mungkan kaw gaw, nuk kaya ai gaw nga n sharin ya hkat ai. Dai majaw, kam ai hku de sha dinghku hpe e, na wa jang chyawm gaw, grai myit su nna, Karai Kasang ra ai hku nga na grai, Hkristan dinghku nga na grai bai tsun shakut i, kaja nga yang, dinghku rai n de kaw na, rai n hpang ai kaw na, Hkristan dinghku ngang gang ai Hkristan dinghku byin na matu gaw, anhte ndai aten kaw na myit masin hpe e, hkyen lajang hkra, Karai Kasang a mungga hte wa matut na, kashu kasha ni hpe e, dai ni anhte kanu kawa ni sharin ya ra lam hpe e, mu lu ai hku re. Rai yang e, 18 ning hte 20 ning du wa jang gaw, ta kasha kashu kasha ni hpe ningrum ningtau lata la ra, kaning re hpe anhte lata la ra, nu ni wa ni ra ai gaw ndai zawn re re, Karai Kasang ra ai gaw ndai hku re, nu ni wa ni ra ai hte Karai Kasang ra ai, ma ra ai ni mahkra hpe e, jawm jahkrum na she, anhte kun dinghku de ra yaw, ngu ai lam ni hpe e, anhte sharin ya ra lam hpe mu lu ai. Rai yang e, anhte asak 100 ning du hkra sharin ya ra lam mai ram jaw, grai galu i. Rai yang e, asak 90 ning du wa jang byin u gaw, ta hpa baw sharin ya ta, dinggai dingla tai hpaji, u gut gu ai, nang ngai ndai America kaw sa shaloi, langai mi bai mu na gaw, baw hpraw, baw hpraw ai hpe yu ai shaloi, hkyeng ai ni mung nawk sung hpraw sha re, chyang ai ni mung hpraw ai, mut ai ni mung hpraw ai, yawng hpraw gaw bai wa bung ai. Nnan tu wa ayawng pru wa she n bung ai. Ndai gaw she sa mu gaw, anhte Myen mung gaw yawng a chyang hkrai re gaw, ngut jang a hpraw byin ma dai, ya nang kaw gaw a hpu, gre nga ni hpa a, loi mi shwi yawng, hpa yawng a yawng gaw, hpang jahtum hpa baw wa tu bung a ta, a hpraw tu gaw wa bung. Dai majaw dai ni anhte, Karai Kasang gaw, nang baw hpraw wa jang gaw, nang gaw asak hkrung wa sai law, ngu ai hpe myit dum shangun ai. Dai mung n chye myit dum, shabrang chyu tai mayu, tara ni grai hpraw wa te, mahkawn chyu tai hkau mayu re ni n jaw hku nga, dai majaw, anhte asak kaba wa jang mung, dinggai dingla tai nna, anhte kashu kasha ni hpe gara hku shaman ya na, kashu kasha ni hpe e kaning rai lam woi na, ngai gaw asak kaba sai re majaw gaw, ning rai gaw gaw n tsun shaga yang htup na sai, grai n-gun moi gaw, pyen du re majaw, buji tsi dat hkrai hkrai, ahkre du ahkre hkawm hku gaw n mai sai, ngu ai lam ni, anhte sharin ya ra hku nga. Dai ni anhte kanu kawa tai ni mung, n-gun grai nu ja dum ai majaw, kasha ni hpe e, nang gaw hpa n chye ndai law, nga na chyu, anai bai nna kashu kasha ni hpe e, dang sha hku na anhte tsun ai shaga ai ni, anhte n mai lam hpe e mung, ndai hku nna anhte sharin la ra lam hpe mu lu ai. Rai yang e, anhte dai ni, anhte a Wunpawng myu sha ni a lam hpe yu ai shaloi e, 2 Petru laika daw kaba 2, kaji 9 hte 10 kaw rai sai, lai maw wa sai aten hta gaw anhte amyu n re, dai ni gaw Karai Kasang a amyu rai sai, lai maw wa sai aten hta gaw Karai Kasang a masha n re, rai timung Karai Kasang a masha gaw dai ni anhte rai sai majaw, Karai Kasang a masha wa ngu ai hku na, anhte gara hku sak hkrung na, anhte Karai Kasang a masha, kun dung hku dum nta masha ngu ai ni, Karai Kasang a amu magam bungli ni hta e, dai ni anhte kanu kawa tai ai ni gaw, kashu kasha ni a galu kaba wa ni hpe yu nna anhte kabu re. Kashu kasha gaw kanu kawa a janmau re. Kashu kasha ni a arawng sadang gaw kanu kawa re, ga shagawp laika kaw tsun ai hte, ning re arawng sadang hpe ra ai, anhte kanu kawa ni re ai rai yang gaw, kashu kasha ni hpe tengman ai mungga hte anhte shachyaw ya na, sharin shaga n rai yang, anhte myit na hku byin na n re. Grai myit mada na re, nye kasha myit tin wa a, kaba wa jaw jang gaw, wora myit na rau bung na re, wora myit mi rau bung na re, engineer kaba mung byin na re, sharawun kaba mung byin na re, sadu kaba mung byin na re, mungdan hpe up hkang ai ningbaw ningla byin na re, sikku grai yin da rai timung, dai ni nang hpabaw nli bang nna, gara nye osa i hpabaw nang hpun bang nna pawm na ta, ngu ai she ahkyak ai hte re. Anhte Wunpawng myu sha ni a lam hpe myit yu ai shaloi, ngai galoi mung ndai sara langai tsun ai ga hpe galoi mung dum ai. Asak 70 lahta kaw na ni gaw ta, dai ni na aten hta e, nawku ku ai shaloi e ta, mahkawn hti hkum hpaw dat ai, tsun dat ai hte rau, 97 ai hpa rai. Wai, nang kaw n lawm ai le, ngai chye ai le, nanhte. Asak 70 lahta mung n lawm ai hkum chye ai le. Dai ni gaw ta tsun dat ai hte rau, kalang ta aw, nga na, chye mahkawn ai, ta, hpa ngu hpe tsun chye ai, ta. Nambat langai nga tsun dan chyawm she n chye i anhte. 30 npu lahta, ya, 40 npu ni rem jaw chye ai le, langai. Nambat 10, goi. N chye masai, 150, goi. Anhte dinghku byin nga law, nta gaw wa hpaw yu ga, wa hpaw yu ga. Dinghku byin nga ga. Dan jang anhte le, myit ru hpa re yaw, myit li hpa re, nang dai ni kaning re makam masham kaw e nang jung nga a ta? Anhte KBC a makam hkri dun wa laika hku ma pru sai hku re, anhte hti ga e, junior ni hpe du jang gaw, ya dai ni gaw mungga byin rai sai, kayau kaya she rai sai e, junior ni hpe du wa shaloi e gaw, grai KBC a makam hkri dun ngu ai hpe e anhte sharin ya ra ai. KBC a makam hkringhtawng gaw kaning re re ngu ai hpe anhte jaw ra hku nga, anhte dai hku jaw ai. Daw jaw ai majaw ma ni hpe san yu ai shaloi e, hpa re, dai ni anhte gaw Karai Kasang a mungga gaw hpa tsun nga, hpa mahta nga ai, Chyum laika gaw kaning re ni wa ka tawn da re. Dai ni anhte KBC gaw Karai Kasang a mungga hta maju jung nna, mungkan chyam hkra sasana galaw na ngu ai ni re. Dai mungkan lu rai lu chyam shi yang, nan lu wa ni dinghku gaw mungga shawng chyam na ahkyak ai hku nga. Rai yang e, ya ndai KBC mungkan kaw mi hta anhte a kamsham ai kundung hku hpe yu shaloi, 70 lahta kaw na ni gaw mahkawn ga baw tsun dat ai hte, kalang ta chye ai ta, grai grai chye loi ngai nga law, 100, 108. Chye lai e, akyu hpyi let yaw. Gai. Dai majaw gaw 50 hte 60 ning mung anhte n lawm ai e. Dai ni gaw da, hkying mahkawn hpe e atsawm sha lu hkawn da, mi 70 lahta, sara gumse ni le, anhte na sara gumse ni, sara gaw hkyen ni ngu ga le e, dai sara, dai ni gaw alut lu rai nga, hpaw dat ai hte lut lu e, kalang da, soprano, alto, bass, tenor, kalang da lu hkawn ai, moi na ni, anhte makam masham kaw grai gawraw wa sai. Grai n-gun yawng wa sai. Hkying mahkawn ai ngu ai hpe Karai Kasang hpe shakawn ai, Karai Kasang hte anhte myit masin wenyi matut la ai ngu hpe anhte n shadu wa ai. Mahkawn hkawn ra majaw, nawku sa majaw, ndai shawng daw kaw nambat langai mahkawn langai hkawn ra le i ngu ai hku na anhte shakawn taw nga. Nawku mahkawn kaw hpa tsun nga ngu anhte n myit wa ai. Mi sha, Yesu mani, hpa da e myit hta mahkawn ai. Mi sha mani mahkawn woi. Tsawra ai Chyum laika hta mu lu ai yawng anhte chye ai. Rai timung, dai ni Chyum laika kaw hpa mu ngu hpe anhte n myit mat ai. Ngut jang mi sha, Dawi kasha mani mahkawn taw nga, tingse dum let, ngut jang Dawi gaw hpa majaw tingse dum, dai tingse a majaw hpa hpe lu dang manga kau ai. Dawi kasha tingse dum ai ngu ai a lachyum anhte tsun dat ra. Dawi gaw kaning rai shahkrit ai, nau saze, Karai Kasang a hpung shingkang hpe shi hkra hku shadan jahkung lu ai. Dawi gaw Goliat hpe kaning rai dang kau ai chyu hkum tsun. Dawi a myit masin kata gaw wenyi gara hku amu bungli galaw ngu hpe anhte wa matut ra hku nga. Anhte mahkawn langai hkawn dat jang dai gaw mungga rawng sai. Mahkawn langai shakawn dat dai hte Karai Kasang hte e a wenyi gara hku matut mu na, matut na ngu hpe anhte rawng sai. Ya anhte na ale gaw tsun ga yaw. 30 ning hte 40. Pran kaw na ni gaw da, chye hkawn ai da, woi awn ai ni nga yang chye hkawn ai da, woi awn ai ni n nga jang da, n chye hkawn ai da. Anhte a npu kaw na ni gara hku bai byin na i ngu hpe ngai bai shingran dat yang gaw, wa ta ta rai mat sai. Dai ni, tsawra ai nu wa ni e, nang mu mayu ai na kashu kasha kaning re ai ta? Nang bai shingran tawn da ai na a nawku hpung kaning re re ta? Na kashu kasha ni matut na bai shang lawm na nawku hpung gaw kaning re re ta? Na kashu kasha ni matut na bai up hkang na mungdan gaw kaning re re ta? Na kashu kasha ni bai matut na kun dinghku gaw kaning re re ta? Dai ni ahkyak dinghtum gaw kadai re ta? Nang ngai rai nga ai. Makam masham hte anhte n wa matut ya rai yang gaw, anhte shingran tawn da ni gaw maumwi sha rai mat na le. Tsawra ai nu wa hpung masha ni yawng gaw, Karai Kasang a mungga hta e anhte galu kaba wa nna, Karai Kasang hpe shakawn ai, Karai Kasang a mungga hta matu myit dik ai, Karai Kasang lam woi madun ai chyeju hkrum lam hta galu kaba wa let, nang sha galu kaba n re, nang sha bawng rim ai n re, nang sha Karai Kasang hpe chye ai n re, na a hkringhtawng kashu kasha matu mara yawng hkra gaw, mungkan a sali wunli sha n re, Karai Kasang a sali wunli hpe gun nna, mungkan hpe bai shachyam shapra ai, kun dinghku a kashu kasha ni hpe mu mayu ai rai yang gaw, anhte dai ni Karai Kasang a mungga nling hte kashu kasha ni hpe pawm ra nga ai. Abraham a matu mara ni hpe yu ai shaloi, mungkan hta gumring gumrat ai, Karai Kasang a mungga hta e shi manoi manat ai, sadi dung ai majaw, lamu ga lu ai, amyu matu mara lu ai, shi hpe shaman ai ni hpe shaman ya na ngu ai ga sadi hpe, masum, ga sadi masum hpe Abraham lu la ai zawn, anhte dai ni kanu kawa tai taw nga ni, tinang a mungdan, tinang a kashu kasha ni ngang kang ai hte galu kaba wa lu na matu gaw, ndai zawn re lam ni grai ahkyak nga ai. Nang nan Karai Kasang kaw e maju htum ra ai, nang lani mi na aten hta e Karai Kasang hpe akyu gade lang hpyi a ta, kashu kasha ni a matu gade lang matut ya a ta, mi ga nhpaw kaw tsun ai, Yoba gaw ladu hkrum ai aten hta kashu kasha ni a matu hkungga lang let, Karai Kasang man de sa ai, nang ngai anhte kashu kasha ni a matu hkungga lang let gade lang sa saga. Karai Kasang a man kaw kashu kasha ni a matu anhte gade lang hpyi ya saga. Ndai sara, ndai Rick Warren gaw hpa tsun ai ta nga yang, shi lani mi hta e ta, grai n rau ai majaw ta, nayi hkum 3 sha Karai Kasang hpe lu matut ai ta, nayi hkum 2 shi Karai Kasang hpe matut ai rai yang ta, Satan gaw ta, shanhte a, shi a myit masin hpe yawng hkra kup la kau ai, nga na tsun ai. Dai ni anhte kashu kasha ni dinghta mungkan grai dam lada hte e, mungkan lahkam chyang hkra shanhte lagaw lahkam hte hkawm sa na re. Dai shaloi e, anhte kashu kasha ni a myit masin kaw e Satan n kup kau u ga, Satan n dang la kau u ga, dai ni anhte mungga hte wa matut ya rai yang, nang shingran tawn da ai, na a kashu kasha ni tengman ai hku na sak hkrung na re, nang shingran tawn da hte maren ta hkrit hta e, na a matu mara ni hpe mu lu na re ngu hpe e, mungga hpe na n-gun jaw mayu hku re, yawng a ntsa Karai Kasang shaman ya u ga, chyeju kaba sai.